14 жасқа толған балаларға арналған. Кейде солай алабұртып кетемін, қажытқанда құс әлем. Сағыныштың білсем егер мекенін, қанат бітіп ұшарем. Кім өлшеген мендік мұның салмағын, бебеулейді тереңдік. Кеудемдегі ақиқаттың тармағын, келемін сіз өлен қып. Кім ұғынсын менің нәзік жанымның, мөлтілдеген бар мұңын. Базына сарытқан сайын бағымның, ақылдымын, арлымын. Кім біледі тағдырымның жолдарын, мен сүйеніп, мен сүрген. Кешіп келем ғұмыр күннің орманын, таңдар қалды күрсінген. Кейде осылай алабұртып кетемін, қажытқанда құс әлем. Сағыныш ба, тапсам оның мекенін, құшағыма қысар ем. Сынық гүлге сыр айтасың жасырып, жыр жазасың жапырағын аялап. Тәңір төккен тамшыларға бас ұрып, тылсымыңда түрленеді саябақ. Армандары аспан менен астасқан. Сенің жаның сансыз гүлдің әлемі, күлтелері көбелекпен достасқан сол гүлдердей жаның неткен әдемі. Сылам баяқ тыныстасын кеудеңде, бағбанынсыз ол гүлдерге қонармын. Сен ұсынбас жауқазындай шерменде гүлзарлардың көлеңкесі боп алдым. Тым болмаса ескейін жұпарын, жүрегіңмен сол гүлдерді бапташы. Мынау аны өзің бар деп жұтамын ғұмыр гүлін, ажалынан сақташы. Жапырағы мейірімге шөлдеген, қауызында арман қалған тым нәзік сол гүл барда мен тірімін, өлмегем. Гүлдерімді жұбата бер, жыр жазып. Бір сәтте баз кешіп бәрінен, бір сәтте көз жұмды көп арман, бір мезет жанымның халінен бір сәуле жылайды жоғалған. Бір жүрек соғып тұр кеудемде, беймезгіл жылуы тоналған. Бірақ сәт шешеді барлығын, біз ғарып сол сәттің құрбаны. Бір сенім айтады жарлығын, бір үміт өлмесе болғаны. Бір мезет ғайып боп үлгердім, бір сәтті келестей жолдағы. Бір тамшы көз жасы гүлдердің, бір мезет суықтан тоңғаны. Бір сезім беймезгіл көктейді, тәңірдің екетпей жарлығын. Жаныма бір мейір жетпейді, тәрк етіп кетерем барлығын. Бір ғана адалдық көксейді, бір ғана өкініш тағдырым. Бір шуақ жылытып төскейді, бір сәтте өпсе ғой жан нұрын. Біз екеуміз ойда жоқта кезіктік, тағдыр мекен ұқпадым. Жан едім мен жүрегі шер дерт өлең, жанардағы шықта мұң. Өмір бәлкім ұғынғанға үндестік, қарашықта күн гүлді. Жалғыз сөзсіз жанар мен ақ тілдестік, үнсіздікте үміт барын кім білді. Сан ғасырлық сағыныштан өлмеген, жүректегі жауқазынды сындым. Аңызақ жел аптабында шөлдеген, жазмышыңның жұмбағы бар түсіндім. Неге керек әлдене деп ақталу, тағдыр қайту көп нала. Мүмкін бөзі мұны өмірде бақ табу, үзілмеген үмітім бұл тек қана. Өз-өзін алдаған жанарды көрдім, жүректі көрдім жаралы. Ақиқат жеңген тағдырын көрдім, көңілін сездім қаралы. Жанардан көшкен жалғанды көрдім, арманды көрдім ақ ұрған. Келмеске кеткен таңдарды көрдім, жазмышқа жылап бас ұрған. Өкініш құшқан өткенді көрдім, күн кешкен жансыз сүлдері. Көктемді көрдім, көк белді көрдім, көктей алмайтын гүлдері. Адамды көрдім, адалды көрдім,
аңсарынын сүз тәрк еткен, қайта жасалмас қадамды көрдім, қимастық сездім, жалт еткен. Жоғалған сансыз үмітті көрдім, тапталған нәзік жүректе. Қап-қара түндей күдікті көрдім, шарқырып қалған түнекте. Сансыз адамның пейілін көрдім, көздерді көрдім сұқтанған. Мөлтілдеп тұлған мейірім көрдім, қарашық көрдім шықтамған. Егілген ессіз жүректі көрдім, естісіз сүйген бөтенді. Баз кешкен бей жай тілекті көрдім, бар мұңым енді бекерді. Жастығымның сөнбеген шырағданы секілді, ғайып болған бір арман оралғаны секілді, мынау ессіз кеудемнің қуанғаны секілді, ең аяулы мезеттің ұялғаны секілді, осынау сәт ұнайды. Бәйшешектің беймезгіл бір атқаны секілді, жауап жоқ жалғанның сұрақтары секілді, үнсіздік үміттің жылатқаны секілді, осы бір сәт ұнайды. Жазмышымның тосындау жұмбақтары секілді, жан жүректің тосылмай тіл қатқаны секілді, менің нәзік жүзімді күн қаққаны секілді, осынау күй ұнайды. Алды соқпақ артымың жеткізбейтін жол мына, абақты ғой бұл ғұмыр ақылдымен арылға, аңсарынды бұғаулап арманыңа құн кескен, сағынышың жазалы құштарлығың ол күнә. Асу-асу жолдардан, бетегейлі белдерден, ғайып болды қан шарман, мен сүйініп сен сенген. Иір-қиыр мына жол, талай мұңның куәсі, шындығының шырайын тағдырынсыз көмкерген. Ақын болу азабын, адам болу мұратын, сезіндірген бұл жолда сағынышым қуатым, қимастығым жанарда, құштарлығым кеудемде. Шынайыға шын құмар, ғұмыр бәлкім шынатым. Алды шаттық артымын, сағым құшқан жол мұна, сол сапардан бақ күткен ақылды көп арлы да. Жол айрықта бір үміт, қол болғайды қимаймын, сағынышым кінәсіз, құштарлығым ол кінә.